Ready to pray. Let's pray together. Dear God, thank you for today. Now we are going to start our lesson. Bless so we have a good internet connection and we can understand our lesson well. Thank you, God. Amen. Amen. Oke. Jadi no back day itu nak today and tomorrow ya. Jadi if you want to come to school or PTM, Tuan udah. Oh. Oke lah. Oke lah. What else? What we gonna do now? Nothing. Okay lah, I wanna give you class 7 point now because you on time. Start from Ahmad Rehan. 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 Oh, Andre in the school. Adrian, no. Anugrah in the school. Azarel. Okay, Ben Stephen. Abel. Okay. Eichel. Oh, Rehan. Eichel, Gideon in the school, Fabio, Gilbert Tampu Bolon. Okay. Asia, Helen. Close the door. Inaya. Okay, JC. The school. Jonathan, the school. Joshua in the school. Joe, where are your mess, Joe? Karan, the school. Kevin. Diikat, Joe, ikat. Oh. Kevin, Kalitza. Where's Kalitza? Okay, Michelle in the school. Nursa. Who's that? Oh, Kalitza. Okay. Michelle, Intan. Seva in the school. Stephanie, Nasma, and Momo. Okay, 1 point. Okay. Have you read my PDF e-learning for today? Now? You read it? No. Andre? Yes. Okay. What's our topic for today? Yeah, for today, we're gonna continue our topic about recognizing and describing 2D shapes and solid in Bahasa. You can see from your textbook, page 46. You can open now, 46, your textbook. What in Bahasa recognizing? Mengenal. Nah, and describing. What in Bahasa describing? Nah? What in Bahasa describing? Menjelaskan. Iya, menjelaskan. 2D shapes. Bangun datar. And solid. Solid itu bangun ruang. Jadi, our lesson for today, kita mau mengenal dan juga menjelaskan bangun datar, 2 dimensi, dan bangun ruang. But for today, we only talking about 2D shapes. Hanya bangun datar. Nah, jadi 2D shapes itu, bangun datar itu ada 2 yang mau kita bicarakan untuk hari ini. Quadrilateral itu segi 4, and triangles. Triangles itu segitiga. I wanna ask you now. Coba, look at the picture. Kenapa ini disebut segi 4? Ayo. Who wants to answer? Why we call this quadrilateral? Segi 4. Because iya, karena memiliki 4 sisi. Sisinya yang mana? Which one? Ini ya. 1, 2, 3, and 4. Coba kamu cek anak semua ini.
Kenapa disebut quadrilateral? Karena sisinya ada 4, garisnya ada 4. Ini why we call this triangle? Hah? Iya, karena memiliki 3 sisi. 1, 2, and 3. Oke ya? Any question for this? No? Let's continue on. Apa nih kata siapa? Kata si Leonardo DiCaprio ini. A quadrilateral is a 2D shape with 4 straight sides. 4 straight sides itu maksudnya 4 sisi. 4 sisi yang lurus. Arti 4 sisi yang lurus itu 4 garis lurus. You can count ya, ada 4 semuanya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, semua ada 4. Nah, jadi ada jenis-jenis quadrilateral, types of quadrilateral. Square itu in bahasa apa? Persegi. Rectangle itu apa in bahasa? Persegi panjang. Parallelogram in bahasa? Jajar genjang. Rhombus. Apa rhombus, nak? No. Apa in bahasa rhombus? Belah ketupat. Kite. Layang-layang. Trapesium ya. Anything else, nak? Ada lagi yang kamu tahu selain yang 6 ini? Square, rectangle, parallelogram, rhombus, kite, trapesium. Anything else? Ada lagi nggak yang kamu tahu? Apa lagi coba? Adakah? Gracia, anything else? Nggak ada ya, hanya ini ya. Oke lah, nak ya. Nah, Justin Bieber said, kan we want to describe, nak ya, kita mau menjelaskan 2D shape. Nah, if you want to describe 2D shape, you should be able to use word sides, parallel, equal, and angles. Sides itu sisi, paralel itu sejajar, equal itu maksudnya sama, angles itu sudut. Nah, I give you example, nak. Nah, how to describe rectangles? Bagaimana kita menjelaskan rectangles ini? You can see from the sides. Look at the sides. Coba lihat sisinya. Gimana sisinya, nak? Yang mana sisinya? Which one? Which one? The sides. Ini. Ya. Oke. Lalu? Ini. Oke. Ini? Oke. Ini? Oke. Nah, gimana sisinya? What can you say from the picture? Nah, apa yang bisa kamu bilang dari gambar? Sir, persegi panjang itu kayak gini sisinya. Sisinya sama panjang. Coba, nak. Kalau seperti ini, sir bilang. Boleh nggak? All the angles are right angles. Semua sudutnya itu sudut siku. Is it correct? Is it correct, nak? Ya, sudut sikunya 90 degree. Ya, 90 degree. Nah, jadi you only use the word ini, nak. Sides, parallel, equal, and angles. Oh, sir, angle-nya itu right angle. Ya, that's good. What else? What about this, nak? The opposite sides are both equal in length and parallel. Maksudnya, the opposite side itu maksudnya sisi yang berhadapan. Yang mana sisi yang berhadapan? This one. Ini sisi. Is it correct? Oke, ini sisi. Mereka berhadapan. Ya, we call it this opposite sides. Sisi yang berhadapan. Gimana sisi yang berhadapannya? Gimana sisi yang berhadapannya, nak? Hah? Gimana sisinya? Sama panjang. In English apa? Equal in the length. Ya, sama panjang. Equal in the length. And parallel. Parallel itu maksudnya apa? Sejajar. Sejajar itu yang kayak mana, nak? Benarkah ini sejajar? Sejajar itu maksudnya arahnya sama. Seperti rel kereta api.
Kenapa rel kereta api sejajar? Ini sejajar. Apa arti sejajar, nak? Kalau kamu teruskan, dia nggak akan berpotongan. Pernah nggak kereta api seperti ini jalurnya? Nggak pernah kan? Kereta api itu dari sini sampai ujung dunia nggak akan pernah bertemu, nak. Itulah dikatakan sejajar. Jadi kalau kamu panjangkan ini terus sampai ujung dunia, nggak akan ketemu. Nah, makanya kenapa ini dikatakan sejajar, paralel, karena ini kalau kita panjangkan, nggak akan ketemu. Nah, ini yang pertama. Yang kedua yang ini. Nih. Ini sisi ini dengan sisi ini sejajar. Is it paralel? Paralel. Ya, karena nggak akan ketemu. Bisa enak ya? Jadi kalau kita mau menjelaskan, bisa kita bilang, all the angle are right angles. Lalu the opposite side itu sisi yang berhadapan. Opposite sides. Oke ya? Oke. Any question, nak? Until here? Any question? No? I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see is just another lemon tree. Nah, let's play a game ya. Ini serada game. Ini tertunjukkan ada beberapa 2D shapes. Bangun datar ada trapezium, kite, parallelogram, rhombus, square, and rectangle. Udah. Ser akan tunjukkan sifat-sifatnya. Kamu hanya tentukan itu sifat dari bangun datar yang mana. Oke, I give you example, nak. Look at this ya. Nih, coba. Ini seperti teka-teki, nak. All four sides is equal. Semua sisinya itu sama panjangnya. Tuh. Lalu yang kedua, katanya four right angles. Semua sudutnya itu 90 derajat siku. Which one? Trapezium? Square. Can you guess it? Square. Are you sure? Square. All four sides equal. Betul nggak? Sisinya sama panjang. Sama ya? Nah, tanda garis ini maksudnya sama panjang, nak. Oke, yes. Four right angles. 90 degree. Yes, okay, that's good. The answer is square. Oke? Okay? Nah, ini saya akan tunjukkan lagi. I give you 1 minute. What shape is this? 1 minute. All four sides equal. Semua empat sisinya sama panjang. Opposite angle equal. Sudut yang berhadapan itu sama. Ayo, 1 minute. You can see from the picture. Look at kamarnya. Can I get your hand to ride on this piece of leg to bite on? But I'm not to fly my kite on. Do you wanna flash a light on? Take a look, it's on display for you. Coming down all night today. Did you meet your fortune teller? Get it off with no propeller. Do it up, it's on with Stella. What a way to finally smell her. Pick it up, it's not too strong for you. Take a piece and pass it on. Okay, Azarel, I want to ask you, what shape? Trapezium, right? Rectangle, sir. Parallelogram. Say again. Rectangle. Rectangle, rectangle. Is it correct? All four sides equal. Semua sisinya, keempat sisinya sama panjang. Sama panjang nggak semua empat sisinya? No. Yang sama panjang itu yang mana? Ini dengan yang ini. Nah, itu udah serbuat tandanya, nak. Tanda garis dua ini maksudnya sisi yang ini, ini dengan ini sama panjang. Nah, ini dengan ini sama panjang. Itu maksudnya. Mereka ada dua garis, artinya sama panjang ya. Yang ini dengan ini sama panjang. Is it correct, nak? No, sir. Oke, jadi which one? Rhombus, sir. Rhombus. Rhombus. Jonathan?
Why rhombus? Coba cek sides-nya. Benar, all four sides equal. Keempat sisi sama. Sama ya? Oke. Is it correct, rhombus? Gilbert Tambu Bolon? What do you think? What shape? Rhombus. Rhombus. Oke. Anugrah? Ben? Hah? Hah? Bikin? Gideon? Rhombus. Siapa? Rhombus. Stephanie? Nasma? Rhombus. Josh? Rhombus, same. Momo? Rhombus. Kenapa rhombus, nak? Coba kita cek. All four sides equal. Ini benar ini, rhombus. Keempat sisinya sama panjang. Oke. Ya, yang kedua. Opposite angle equals. Sudut yang berhadapan. Opposite itu berhadapan ya. Sudut yang berhadapan sama besarnya. Benar nggak? Iya, Yes, benar. Kan tanda dasar buat ini. Yang mana yang berhadapan? Ini dan ini berhadapan. Ya, sama kan? Satu garis kan ini berhadapan. Iya, so the answer is rhombus. Okay, that's good, rhombus ya. Ya. Next. Are you ready? Ini ya. What shape is this? Opposite sides equal. Sisi yang berhadapan itu sama. Four right angles. Keempat sudutnya itu 90 derajat. What shape is this? I give you 1 minute. Ya. Coba pikirkan ya. Can I get your hand to ride on? Just a piece of leg to bite on. What a night to fly my kite on. Do you wanna flash a light on? Take a look, it's on display for you. Coming down all night today. Did you meet your fortune teller? Get it off with no propeller. Do it up, it's on with Stella. What a way to finally smell her. Pick it up, it's not too strong for you. Take a piece and pass it on. Boss, where your mask, please? Ikan. Nah. Ayo, what is the answer? Rectangle. Are you sure? Rectangle? Coba ya. Rehan, what is your answer? What do you think? What shape? Rehan. Is it correct? Rectangle? Rectangle. Benar. Coba ya. Opposite sides equal. Sisi yang berhadapan sama. Benar nggak? Yang mana yang berhadapan? Yang ini ya. Ini dengan ini berhadapan. Sama panjang nggak? Yes. Oke. Mana lagi yang berhadapan? Which one, nak? Ini ya. This side and this. Sama panjang. Ya, that's good. Benar yang pertama. Oke. Coba cek yang kedua. Four right angles. Keempat sudutnya 90 derajat. Is it correct? Yes. Lambang ini 90 nak ya. Siku ya. Lambang ini. Keempat. 1, 2, 3, 4. Ya. That's good. The answer is rectangle. Oke. Next. Ya. Next ya. What shape is this? Ini kalau tahu keren nih. Two pairs of adjacent sides equal. Artinya dua pasang sisi adjacent itu maksudnya gimana ya? Suruh jelaskannya ya. Yang berdampingan, tahu berdampingan? Nah? Dua pasang sisi yang berdampingan maksudnya yang berdekatan. Dua sisi yang berdekatan itu sama. Yang pertama. Yang kedua, one pair of opposite angle is equal. Artinya
satu pasang sisi yang berhadapan itu sama. Oke, one more ya, sekali lagi ya. Dua pasang sisi yang berhadapan sama. Itu yang pertama. Yang kedua, satu pasang sudut yang berhadapan itu sama. What shape is this? I give you 1 minute. Can I get your hand to ride on? Just a piece of leg to bite on. What a night to fly my kite on. Do you wanna flash a light on? Take a look, it's on display for you. Coming down all night today. Did you meet your fortune teller? Get it off with no propeller. Do it up, it's on with Stella. What a way to finally smell her. Pick it up, it's not too strong for you. Take a piece and pass it on. Okay, what is the answer? No. Trapesium, sir. Again? Trapesium, sir. Trapesium. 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 Coba kita cek nak ya. Ayo kita cek dulu. Katanya dua pasang sisi yang berdekatan sama panjangnya. Contoh sisi yang berdekatan yang ini nak. Oh, mana? Ya. Ini this side and ini itu dikatakan berdekatan, bersampingan. Apakah sama panjang ini? Sama panjangnya? No. No, that's wrong. That's wrong ya. Ayo yang mana nak? Ah? Say again? Iya, that's good. The answer is kite, layang-layang. Coba kita cek. Dua sisi yang berdekatan sama. Yang mana yang berdekatan nak? Which one? Yang ini dengan yang ini berdekatan. Ya. Sama panjang nggak? Iya sama. Kata dua pasang, itu pasangan yang pertama. Satu pasang lagi, ini dengan ini. Sama panjang nggak? Sama panjang, oke. Oke? Cocok, berarti syarat pertama. Coba syarat yang kedua. One pair of opposite angles equal. Sudut yang berhadapan satu pasang itu sama. Yang mana nak? Ini. Ini dengan ini sama nggak? Sama. So the answer is iya, guys. That's good. Oke nak? Udah? Coba the last. Ini ada dua. Nih, ini yang pertama, a pair of opposite sides parallel. Satu pasang sisi yang berhadapan itu paralel. Oke, itu yang pertama. Yang kedua, two pair of opposite sides equal and parallel. Dua pasang sisi yang berhadapan itu sama panjang dan sejajar. Lalu opposite angle equal. Sudut yang berhadapan sama besar. Yang ini yang mana? Yang ini yang mana? Ayo, I give you 1 minute. Tinggal dua nih antara trapezium and parallelogram. 1 minute. Can I get your hand to ride on? Just a piece of leg to bite on. What a night to fly my kite on. Do you wanna flash a light on? Take a look, it's on display for you. Coming down all night today. Did you meet your fortune teller? Get it off with no propeller. Do it up, it's on with Stella. What a way to finally smell her. Pick it up, it's not too strong for you. Take a piece and pass it on. Oke. Yang ini yang mana? Trapezium or parallelogram? Trapesium. Are you sure? Yes, Are sir. you sure? Satu pasang sisi yang berhadapan sejajar. Satu pasang. Benarkah? Coba kita cek nak. Ini sisi. Ini sisi. Satu pasang kan? Apakah mereka berhadapan? Ya. Sejajar enggak? Sejajar. Ya, that's good. Bisa. Tapi ini kan bisa juga. Ini sejajar ya.
Hah, kenapa nggak masuk itu? Ayo, kenapa bukan paralelogram? Ayo, The opposite angle doesn't equal, sir. the opposite angle doesn't equal. The opposite angle doesn't equal. Ini trapesium. Yes, sir. Ya, that's good. Gampang aja, nak. Ini kan dibilang a pair. Apa arti a pair itu? Satu pasang. Hanya satu pasang sisi yang berhadapan itu paralel. Kan itu satu pasang, kan? Untuk pasang yang lain apakah sejajar? Ini dengan ini sejajar nggak? Is it parallel? Yes or no? No. Kalau sejajar itu kan serbilang, nak. Kalau sejajar itu, contohnya ini, kayak rel kereta api, ini sejajar. Kenapa? Karena kalau kita perpanjang, nggak akan ketemu. Tapi kalau seperti ini sejajar nggak? Kenapa nggak sejajar? Karena kalau kita perpanjang, mereka akan ketemu. Nah, bisa ya? Understand ya, nak ya? Itu harus sejajar. Jadi kalau ini kamu perpanjang nih, sampai ujung dunia, ketemu nggak kira-kira? Ketemu. Makanya it's not parallel. Oke? Understand? Oke, that's good ya. A pair of opposites parallel. Ini. Coba nak cek, nak. Benar nggak ini? Two pairs. Apa arti two pairs? Dua pasang. Is it correct, nak? Two pair? Yang mana pasangan yang pertama? Ini. Sejajar nggak? Sejajar, oke. Pasangan yang kedua yang mana? Ini. Ya. Oke, that's good ya. Oke, kita cek lagi yang kedua, nak. Opposite angle equal. Sudut yang berhadapan itu sama besar. Is it correct? Ini dengan yang mana yang berhadapan? Nih. Equal? Yes. Ini dengan ini equal. Berarti ini adalah parallelogram. Oke. Oke, nak? Understand ya? Any question? Opposite berhadapan. Lagi ya. Adjacent ini artinya berdampingan atau berdekatan ya. Sisi yang berdekatan. Oke. No need not to prove. Coba ya sering mau membuktikan sih, tapi udah skip aja, skip. Nah ini, coba nih. Tadi kan pertama kuadrilateral, segi 4. Sekarang yang berikutnya triangle. Kenapa kita sebut triangle? Because 3 straight sides. Ada 3 sisinya. Benar nggak 3 sisinya? Is it correct? Yes. Ini ya, 1, 2, and 3. Ya, oke. Nah, triangle itu, nak, ada ini. Can you read, nak? Equilateral triangles. Itu maksudnya segitiga sama sisi. Ini yang pertama. Ya, segitiga sama sisi. Equilateral triangles, segitiga sama sisi. Yang kedua, isosceles triangle, segitiga sama kaki. Right angle triangle, segitiga siku. And the last, scale triangle, segitiga sembarang. Ya. Why we call this equilateral triangle? Kenapa? Because sisinya sama panjang. Sama nggak panjang sisinya? Sama. Kenapa ini isosceles triangle? Kakinya yang sama panjang. Kenapa ini kita sebut right angle triangle? Salah satu sudutnya sudut siku-siku. Nah, why we call this scale triangle? Apa arti sembarangan? Sisinya nggak sama panjang, sudutnya nggak sama besar. Bukan panjang, sudut itu besar loh, bukan panjang. Oke, nak ya. Sama kayak tadi, nak. Ya. Can you guess what triangle is this? 3 equal sides. 3 sisinya sama. Lalu 3 equal angles. 3 sudutnya sama. Which one? What triangle?
Equilateral triangle. Segitiga sama sisi. Okay, that's good. What about this? No equal sides, no equal angles. I give you 1 minute. Nggak sama sisinya, nggak sama duduknya. Can I get your hand to ride on? Just a piece of leg to bite on. What a night to fly my kite on. Do you wanna flash a light on? Take a look, it's on display for you. Coming down all night today. Did you meet your fortune teller? Get it off with no propeller. Do it up, it's on display. What a way to finally smell her. Pick it up, it's not too strong for you. Take a piece and pass it on. Okay, what triangle is this? Huh? Scale triangle, segitiga sembara. Oke, nih, the last. Ada dua nih. One angle measuring 90 degree can be scaled or isosceles. Salah satu sudutnya itu kalau diukur 90 derajat. Triangle. Two equal sides. Dua sisinya sama panjang. Two equal angle, dua sudut sama besar. Ini yang mana? Ini isosceles triangle, segitiga sama kaki. Yang ini right triangle, segitiga siku. Bisa enak ya? Easy ya? Bisa ya? Menit. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see is just another lemon tree. Okay, now it's time to exercise. You can open page 46, exercise 8.1. Look at number 1, A and B. Write down the name of the 2D shape that is being described each time. Coba kamu tuliskan dulu nama bangun datarnya dari keterangan yang di bawah ini. Yang A and B. Ayo, I give you 5 minutes now. Katanya I have 3 sides, saya punya 3 sisi. 2 of my angle are the same sides. 2 sudut saya sama besar, and 2 of sides are the same length. Dan 2 sisi saya sama panjang. Ayo, coba nah. Saya akan balikkan lagi gambarnya yang tadi. Yang pertama apa? 3 sides ya, 3 sisi ya. Kalau 3 sisi pasti apa? Triangle atau equilateral? Hah? Kalau I have 3 sides, itu artinya apa? Quadrilateral atau triangle? Triangle, ya. Berarti ada 3. Nih. Ayo, on. Coba jawab. Nih, you can see from this. Ya, terus namanya. Yang A itu apa namanya? Yang B itu apa namanya? If you wanna ask something, you can ask me now ya. Ayo, yang mana dia itu? Bilateral, isosceles, right? Atau scale, triangle, which one? Have you done part A? Have you done, Gilbert, part A? Yes, sir. Okay. Felicia, have you done part A? Have you done it? Not yet, sir. 8.1, page 46 or 45? 46, ya. What page?
Which one now? What's the answer? Part A. What triangle? Isosceles. Isosceles. This one? Isosceles. Yes, sir. Isosceles. Segitiga sama kaki. Is it correct? Why? Apa tadi katanya? Yang pertama apa tadi katanya, Nak? I have three sides. Saya punya 3 sisi. Is it correct? 3 sisi? Yes. Two of my angle are the same size. 2 sudutnya sama besar. Oke. Two of my sides are the same length. 2 sisinya sama panjang. Yes. So the answer is isosceles triangle. Segitiga sama kaki. Sama kaki loh. Sama sisi equilateral. Ya. Sama kaki. Oke, that's good. What about part B? I have 4 sides. Kalau dibilang 4 sides itu apa, Nak? Triangle atau quadrilateral? Quadrilateral. Yuk, silakan buka lagi quadrilateral ya. Kamu cari dulu yang mana itu. Nah, ini dia. Yuk. Ya, Andre. Cari Andre. Yang mana yang benar? I have 4 sides that are not all, tanya nggak semua the same length. Sisinya nggak sama panjang semua. Yo. My opposite side, sisi yang berhadapan are the same length. Sisi yang berhadapan itu sama panjang. My opposite angle, sisi yang sudut yang berhadapan are the same size, sama besarnya. But I have no right angle, tetapi saya nggak punya sudut siku. Ayo, yang mana? Ayo, trapesium kah? Kait kah? Oke. Ya, have you done? Jonathan 4 kali. Anugrah, have you done it? Not yet. Hah? Nah, udah saya kasih tahu loh bahasa Indonesianya. I have 4 sides. Saya punya 4 sisi. Are not all the same length. Nggak sama panjangnya. Udah? Keempat sisinya itu nggak sama panjangnya. Oke, itu yang pertama. Yang kedua, my opposite, ini look at your book now, part B, number 1. My opposite side, sisi yang berhadapan are the same length. Sisi yang berhadapan itu sama panjang. My opposite angles are the same size. Sudut yang berhadapan sama besar. But I have no right angle. Saya nggak punya sudut siku. What shape is this? Hah? Ini. Kite. Which one, Nak? Kite or apa? Yang mana jawabannya? Parallelogram, sir. Parallelogram. Iya. Coba kita Yes, cek. sir. Parallelogram, sir. I have 4 sides. Ada nggak 4 sisi? Ya. All the same length. Not all. Nggak semua sama panjang. Apakah semua sama panjang? No. Ya. Boleh termasuk parallelogram. My opposite sides are the same length. Yang berhadapan sama panjang. Yes, sir. Ini dengan ini. Berhadapan. Yes. Sama panjang. Yes. What else? Ini dengan ini. Berhadapan. Ya, sama panjang. Yes. Oke, masuk syarat yang kedua. The last clue. My opposite angle are the same side. Sudut yang berhadapan sama. Sama enggak? Ini dengan ini sama. Oke, ini dengan ini sama. Oke, so the answer is parallelogram. Kenapa bukan kite? Kenapa bukan kite, Nak?
Yang mana yang salah? Kenapa bukan kite? Opposite angle, sir. Iya, my opposite angle katanya. My opposite angle. Berarti semua sudut yang berhadapan sama. Ini berhadapan. Yes. Cuman ada lagi. Ini dengan ini berhadapan. Yes. Apakah sama? No. Makanya bukan kite. Oke, you got it, nak? You got it? Do you understand now? Any question? Any question? Berarti yang pertama tadi apa, nak? Ini isosceles triangle. Yang kedua parallelogram. Ya, that's good ya. Ya, the last. Number 2. A card nih, a card as a kite and a circle drawn on it. Artinya diputar, nak nih. Ya, the card is turn 3 times, diputar 3 kali. Kamu copy lalu kamu gambar lah yang kite-nya, layang-layangnya. Kalau diputar ke kanan, kayak mana gambarnya ini? Ya, ini kalau gini berarti mana? Gini ya? Ini. Ini. Is it correct? Is it correct? Ya, ayo kamu lengkapi yuk. Ya, 1, 2, 3, 4. Come on. Andre, why you dreaming, Andre? What do you dream? Ayo, Karan, dilengkapi, nak. Kalau ini kamu putar ke sebelah kanan, gambar layang-layangnya kayak mana? Di mana? Di sini kah? Apakah di sini? Gini? Gambar layang-layangnya? Nah, apakah seperti ini? What song is this? Have I ever told you, are you to the bone? Have I ever told you, when you are all alone? And if I ever forget to tell you how I feel, listen to me now, babe. I want you to the bone. I want you to the bone. Every corner in me, that's your presence the ground. Maybe I let you in hope by saying how I feel, but I didn't mean it before. I want you to the bone. I want you to take me home. I'm falling. Love me, Lord, I'm rolling, losing control. Body and soul, not you for sure. I'm already yours. Walk you down, I'm all in. Hold you tight, you calling. I'll take control. Your body and soul, not you for sure. I'm already yours. Will that be alright? Hey. Si Jo buat seperti ini yang ketiga, nak.
kepalanya di atas. Nah, seperti ini. Is it correct nak kalau seperti ini? Correct or incorrect? Incorrect, ya. sir. Incorrect ya. Incorrect nak. Yes, yes. What did you say? Oh, go ahead. Ini gini ya. Hermina. Ini, is it correct? Oke, yang ini. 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 Oke. Yang ini. Like this. Oke, easy ya. Tapi ukurannya harus sama ini, nah. Besarnya harus sama. Besar yang lainnya harus sama, tapi ya udahlah. Ada naik dulu. Any question, nak? Any question? Do you have question? Jadi please remember ya, opposite itu berhadapan. Ada yang sedih, apa tadi yang bahasa-bahasa yang susah. Okay, and I want to show you your homework. You have homework. This is your homework now. Still exercise 8.1, page 46, but only number 5. Only number 5. Only one number, anak ya. Hanya satu nomor ya. And remember, write down the question. Tuliskan soalnya. Do on your exercise book. Kerjakan di buku latihan and collect on this Friday. Okay, you got it? Hah? Kenapa buku belum dibalikkan? Belum ngambil material? Hah? You can cari dulu lah. Masa nggak ada bukunya sih? With me, your book. Oh ya, belum saya balikkan ya. Tomorrow you come to school. Hah? Ya udah tomorrow lah, sebalikkan. Oke lah. Oke nak, if you don't have more question, I think enough for today. Thank you for joining with me. Bye bye.